Ayo dadi orang nguruk waktu nani nani. Sang apa wani ada wani sini. Cakra Agung Ceraka. Lamakana dadi don ing ulun pinaka taping wijang. Wenang ing ulun napi lepati lawan wana sinayang kepesan. Saya waktu dan wantah ratu sané wenang lepati panjang-panjang Gusti Patih. Itu panjang ajak tu. Kamu kembali ke puri. Ulun bipraya, api-api lumaksana ngluh wiaktu aku. Kéné nyata banjar, ya, kita masuk wayah. Ada Mawali, mawali. Bagian tadi Gunung Patih, lakar mabéla pati, lakar bisa diajak. Sambilang itu masih kan salah alim, panjak-panjak yang ada maksud. Lawan tiang Brahmantya idup ulun kaya mangké, Janaka. Ing ulun peparek lawan Wanda Sedayan. Mangké Wanda Sedayan ku prasama pangemasaken pecah ané wana canda. Wau sareng, api wastané karo panjak, nyarengin tengah alas, sané mangkin suba kapejahang panjak macan. Sané mangkin durus anggon palungguh pabéla pati, naya anggon palungguh pinaka pepatih ring jagat. Adi geni keti pini minyak rodan sira Ratu Ganapati Wirajaya. Sira! Sama kelulah, pada tilik ning menawa. Ya, keluar. Wayu tunane pariyata. Janaka. Katon wiakra agung, Janaka. Wis, Dun, boleh, Dun. Ada macan gedé, Dun. Pada saya ke. Bekti kaluru kala, Janaka. Wayu sunan pariyata. Woi, Wiakra. Adiaparan kita wani majak Wanda Sedayan ke pusaka. Apa-apa dosanya? Ing ulun manusuk panik kenang kelengen Wanda. Ing ulun pipraya angulati kenang yan. Pipraya abre kang satu angin daging yan. Adiaparan kita wani masuk. Aku dosa kurang patut dengan. Aran dasa nama makana. Lah pada sesa luwih kelingan tepaka dua. Ing ulun rekriana patih aning jagat Medang Bulan. Kemulan. Mapinilah Patih Wirajaya natan ada singsa. Ini kita. Siapa dasa nama telah pada warah. Macan gading puingan iki. Yén yukti kita Prawira, ayo kita mejah Wanda Sedayan. Lah, pada cedekaken lawan ulun.